W pochodzie spod ziemi, gdzie ponad lat 100. Przy zrywach na śmierć i życie trwała zawzięcie. Z nią z Magdeburga na powiew wieczny przybywa brygadier, niepodległy duch, po poniżoną wielkość. Z nim każde szaleństwo prowadzi do celu. Z Oleandrów ruszyła przecież na Puchybel ciemiężcą kompania herosów, wyrywając ojczyznę z gardeł ludożerczych. Trzepocze znów, biało-czerwona na wietrze wiary, na wieżach nadziei, boskiej miłości. Przyjąłem drugoplanową rolę, na pierwszym miejscu Bóg we mnie, bożostaje. Pytam więc śmiało o wszystko, dlaczego świat zapatrzony w śmierci krzyżował Mesjasza, dlaczego skatynił się tak podle, kaci wiodą prym, tłumią życie taśmowo, transmisyjne pasy szachida nie kochają ciszy. Zamknięci w jamach, dobrocieni, zamodleni o długowieczność konieczną do przetrwania czasu, przyspieszonego nikczemności. Ubolewamy nad niewystarczającym wynikczemnieniem podręczników historii na przedpolach wieczności. Prawda w podwojach, wiersz był wielokrotnie czytany, to też krótki fragment. Wersja ostateczna. Żywa jedyna wieść, na Boga mocno przesadzona. Migotaniem mgieł, łamliwością żeber na krzyż, na pietę. Piętnem aniołów, rosa rzęs zaręcza, wieczność z pamięcią. Świętej pamięci, prezydencie Lechu, przetrwałeś wybuchy pogardy, przemawiając na wieczność. Słowa zmartwych odkrywają rozciągliwą zbrodniczość nikczemności. Wyzbrodniczenie. Cały czas niecały, całkowicie niecałowany. Niecałownicy nie liczą się tu, na linii frontu. Tam zaś, w Zjawotonach, nie ma pocałunków wydających Boga w ręce żołdaków. Nie istnieją całusy śmierci, uznane za przeżytek na tamtym świecącym, jasnośniwym świecie. Na tematami zamkniętymi zainteresowani siedzą cicho, w cichości boskiej. Słowo wywołuje Boga do stworzenia świata z niczego. To nic. Damy sobie radę z odmianami milczenia przez przypadki, pieczęcie pogardy, wywołujące wycie pokoleń pokalanych po kolana w błocie, osmalonym piekielnie zbrodniczyzną. A, tu już jesteśmy blisko końca. Będzie wiersz przedostatni i potem ostatni. Granicami szaleństwa 100 lat na 100%. Niepodległe duchy zwołują herosów do walki na nieumieralną. Dudnią buty, brzękliwieją boskim echem. Przydrożne krzyże, rozgrzane lufy wypatrują wroga. Idzie gdzie trzeba z polskich Termopil na Kraków pierwsza brygada pokłonić się zmartwychwstałym prochom.
Wódz szczęciwą szabli przecina granice szaleństwa, wyciągając z zaborczych paszczy białego orła. Zaurodziwieniec. Gra na 3/4. Tak dodam od siebie z plusem. Zadziadowiło przy dziadowi bożodziatwu, pokarmem w jamie czasiecznikiem, zmianoczasem nieubytkiem proroczni, przezwanej przyziemnie porami roku. Zadziad przyłapie popędka pędzącego w zaświaty, zakosmosi w słowie poetopopędliwcem, biorąc z rozpędu, co mu da los. Raz los da mu pysk z całego rozpędu, raz sam rozpędek przybierze pozę z losu. Dziadygowanie. Wychodzi bokiem niczym żółć i woda z przewodzonego boku. Dziadyga nieskłonny na niepomyślność losu. Nie lansuje kul w przesilonych kosmosach. Zapaczony w charyzmę długowiecznieje od rana do nocy. Zbudzony w urodziwieńcu dziadygowiec pospolity w marzennym wieńczyku na czole z umową śmiechową w butonierce staje żółcieniem rozmuchanym przez wieczność. Zawiecznioną wśród słowiczynek słowieczką. Zapelem do siwobrody o przysie wiosny z odezwą dowolnych, bez obowiązku dostaw ducha do współczesnych piekieł. Owitana wolność. Za miłości w złamanym skrzydle zwiąże sumienia w supeł trwania na rozerwany lot do ziemi krwią przesiąkniętej. Wiewem pamięci zapięknieją słowa. Jeszcze raz powtórzę, bo to jest słowo klucz do mojej poetyki. On nie będzie w każdych zbiorkach, bo on tak powstał niedawno. Wiewem pamięci zapięknieją słowa. No i tutaj można by już przejść do takiego aforyzmu końcowego, owacja przy pustej widowni, owacja na stojąco jest mocno przesadzona. Dziękuję. Byliśmy razem, nie takie puste sale się zapełniały. Tak. Trzeba było żyć w komunie. Proszę o zdjęcie teraz, szczególnie Andrzej Dudek-Digret, żeby podszedł do Czarnego Konia w pierwszej kolejności.